Moilan-e hatüo Christmas light te leipu kia. Teman-e aope teman hatüo decoration te leiya pei. Decoration te leiwante teman moilan-e hongli mongmeipu phei. Aohipa nok shemei she, phih hei langpu phei teman hatüo kia oleng tamnang. Tüo kia teman-o oleng tampu phei. Hatüo kia Christmas yahpu sahan yeje. Yangpoi hüyange teman pumtang ta me oleng üla üla tamyange teman hatüo kia punjung Christmas hatüo kia yaha she teman hongli mongmeipu phei. Ja hei ja teman-e teinyiknang, ja hei ja teman-e ponne yahnang hatüo kia. Teman-e Jesu Khrista-o teman üyin me ponne yahpu me, hüyange yaha me teman-e hatüo kia teme tapu phei mei i sha me yeje yangpoi. Yaha me teman moilan-e Christmas tem tapu phei teningpu hatüo wangpeng-a moihelan jingne moiheiman Christmas ne menge. Hüyange teman yaha üyin-o, yaha-o teme tapu wangpeng ne, teme tapu Christmas ne meng ha-o she. Ünyo hatüo light te leiyange teman üyin-o hatüo light ja leyange wangnyak teman ma wangnyak teman üyin me ngohpu wangnyak-a wangngai ne meng ha-o she. Tao hatüo Christmas kaiye moilan jingne hatüo moiheiman pungao pong tamnang. Amen.